Taux nyanc hnaangx oc, nyanc hnaangx, nyanc hnaangx, nyanc lungh aanx hnaangx. Kuv jiex nyungc lai wuov. Mienh biaux lai, tiuv daaih mbuo mienh biaux lai. Mv deix janx-biaux lai. Yiem haaix nzomc naaic mv deix janx-biaux lai aqv. Kuv jiex. Hnangv gu'nyaangc nor. Mv duqv an fanh-ziu oc, an fanh-ziu lapc naaic. Mv zuqc. Yie laaic zuqc mueiz camv daic yie, youz dingh aqv. Mueiz. Mungz aqv. Mungz. Mungz nyanc nyanc mangc oix, mungz haiz nyei. Nzueic dingc ga'naaiv, gu'nangv nzengc, i bung nzengc, gengh kuv dingc. O, kuv hoz mbuo, gengh kuv naaic. Auv nyanc zungv haiz kuv gau, zungv gamh nziex mv gorngv nyungc. Mv haiz ninh gorngv, ga'ong haaix douz kuv nyei fai yaac mv haiz ninh gorngv, mv hiuv duqv naaic. Nyanc seix ganh hiuv aqv. Seix ganh hiuv kuv fai mv kuv naaic, ganh seix ganh hiuv aqv. Ganh haih gorngv. Ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo jienv nor oc. Mv kuv gorngv mv kuv deix, mv zuqc dorh. Guaix zoux guaix nyanc aqv. Gorngv, o, kuv nyei, nzaangc jienv ziu, lapc maiv kuv dingc aqv. Lapc haiz kuv haic, lapc. Gengh kuv lorqc. Kuv nyei lorqc, hnangv kuv. Lai gu'njormh, lai nyanc nyei kuv aqv. Lai njormh dangh liuz, kuv nyanc maah. Ih dauh ganh hnangv nyanc hnyouv nyanc, nyanc hnyouv nyanc mv waaic, nyanc hnyouv nyanc mv daux. Siou dingh mbuo mienh seix zaangc lungh ndiev naaiv, maaih waac yaac maiv dorngx gorngv aqv. Nzengc za'eix aqv, muoz-doic aac, mv hiuv aqv, mv haih zoux aqv. Laapc jienv hnangv nor ninh cueix nyei kuv, orv cueix nyei. Mbuo daaih laapc zoux laapc zoux zinh mv hnangv nor oc. Hnangv yaac. Zoux deix dauh suiv yaauc deix daaih nor. Hnamv zingh gorngv heuc njang hnoi, ndongc haaix jangx jienv mingh ndiev ninh wuov oc naaic. Mbuo laai cuotv jienv mbuo nzuonx daaih. Kuv diex. Maiv fanh ziu, ziu mbiaatc daaih gorx kuv. Ih hnyangx janx zanc mv zoux July 4th naaiv orqc. Janx naaic mv buov ga'naaiv orqc, ih hnyangx janx bun buov liuz aqv. Gueic Dinh naaic gorngv, gorngv taux cuangv, gorngv oix dingc aqv. Janx naaic hnyouv mv benx. Mienh zungv daic mv baac zorqv liuz sou daaih nyanc nyaanh nyanc taux ih zanc maaih daaih nyanc, maaih mienh gorngv-baeqc henv haic, cuangv lorz deix ga'naaiv waaic mienh zorqv nzengc. Mv maaih hnangv nor. Mbuo mv maaih hnangv, mv baac diuh fingx mv maaih aqv, meih haih hiuv aqv. Meih mv maaih hnangv, mienh naaic hnangv mv maaih. Meih mv longc buoz-jiuv hnangv, meih oix sou-sou janx zungv mingh taux meih biauv nzengc, houc morz nzengc, daic haaix dauh ninh mbuo hiuv nzengc, meih hnangv mingh haih duqv daaih nyanc wuov, yie mv hiuv duqv meih naaic guai. Janx zoux duqv nyanc nyei nor, meih naaic hiuv mienh guai nyei mienh aac. Mbuo mv haih mv baac Doctor zungv hiuv nzengc, heuc sou-sou daaih nzengc. Hnangv naaiv benx nyungc haiz maiv hiuv nzengc. Maiv lorqc naaic hnangv kilometer naaiv guaix gorngv nqorngv-baeqc nduov. Mv sienx. Mbuo nqaapv jienv maaih daaih jiex buoz-miuh nor, liuz zorqv buatc nyei. Zoux gong nzuonx daaih bueix njienv njormh, zoux lungh muonz zanc gong. Ninh daaih zorqv, ninh gorngv mbuo zoux extra naaic gong kouv nyei nyungc aqv. Oix taux mv zorqv taeqv cuotv aqv. Mv deix naaic mv zorqv aqv. Zorqv duqv wuov deix 8 hour hnangv. Ninh gorngv, no taeqv, no tip, no fai, tip, ok, hopv mbie muoz-doic, hopv mbie, mv duqv sou douc hopv mbie aqv. Hopv liuz mbie buoz-njormh aqv. Deix nyei zinh mbuoqc, zinh nor mv benx nyanc oc, zinh nor, zinh nor lauz nzengc. Hnaangx naaiv maaih jienv hnaangx nyei naaiv nyei, hnaangx mv baac deix ndortv. Hopv mbie nyei, hopv maiv duqv, hopv diuv, hopv diuv zuqc nyei yaac mbiaatc hopv mv duqv loh nyei. Zeix daaih an jienv wuov guangc loh, muoz-doic. Ceix zaangc lungh ndiev naaiv, kuinx lunx kuiv gox taux loh, lungh ndiev taux loh. Doic nziaauc nyei. Nyanc mv muonc, nyanc mv duqv liuz daaih mv muonc aqv, mbuo mienh. Nyanc duqv liuz daaih ok oc. Nyanc duqv zoux duqv, a'hneiv maiv baengc. Aa yoc, nyanc ziepc bietc lai liuz, hopv mbie. Nyanc jienv hnaangx zungv haih njormh, njormh hnangv maaih gorngv. Mv zuoqc, mv zuoqc maaih haaix cueix aqv. Zuoqc nyei bitv mv ndutv nyei. Yie maaih nziaamv hlang gau mv douc deix naaic, duqv jaax yaac benx duqv naaiv yietc week aqv. Ndorpc mv maaih nziaamv hlang yaac duqv zoux nyungc benx. Mv nyanc hnaangx aqv, mv nyanc orv, hopv mbie liuz. Kuv dingc aqv, laengz zingh dingc dauh ong. Zieqv ziangx orv, zouv ziangx lai nzuonx daaih duqv nyanc, yaac suqv aqv. Laengz zingh dingc aqv. Kuv dingc aqv. Hnangv nor mienh gorngv zuqc lorz i dauh, dangh zoux maaih daaih zoux bun duqv nyanc nor. Nzuonx daaih ganh nduqc dauh nor kouv aqv, lueic aqv, nzuonx daaih mv oix nyanc mv oix zoux aqv. Njormh, jiez sin nziouv daaih. Mv maaih mv oix nyanc, njormh hnangv. Zorqv nzuqc daaih gaav. Ninh muangx yangh ziqv mbuoqc, ziqv mbuoqc, yangh ziqv mbuoqc daaih, mbuoqc lai, jangx jienv hnoi mingh meih dorn wuov, meih sieqv biauv. Ninh gorngv ninh tengx lai zoux nyungc fai ninh ganh nyei, ninh seix hnoi nor zeiz faam maiv fai mv zeiz saah. Ndiev hnaangx, suiv hopv ndau mbie. Lai faam naaic, เดือนห้า 13 nor mv zeiz? Mv zeiz. 13 fai 31. 31 loz, loz mbuo. Faam gauh nzunc gauh gox saah? Gauh gox, gauh lunx. Mv zeiz gauh gox mbuo. Gauh lunx mv jangx laaix. Wuov faam gauh gox mbuo, saan naaiv ndih, faam naaiv 87 niaa. Zoux gauh la'kuqv, dingc aqv, kuv dingc lorqc. Dingc, kuv dingc aqv. Hopv wuom. Nyanc nyei guaa mv maaih hopv wuom. Dorh deix biouv bieqc jieqv daaih paaix nyanc kuv dingc. Mingh daaih, mingh daaih jienv naaiv caux ninh nziaaux dangh liuz, yie buatc ninh korv yie. Mingh daaih nzuonx daaih liuz buoz-njormh, hnoi gorngv ziangx. Korv maiv? Aeqv, yie buatc ninh korv yie ni, 11 โมง. Jienv ninh mbuox heuc nyei fuonv. Maiv buov hnangv nor. Naaiv norm ndortv kang. Okay, thank you, thank you. Muoz doic ziex dauh caux yie hopv mbie, ganh ndoqc ndoqc. Ih hnoi ziqv orv daaih heuc camv dauh deix daaih caux yie hopv. Hopv diuv hopv mbie deix nzunc. Laengz zingh mbuo mangc oc, muoz doic.